Mbiamono sana na ndo mwanchu muligiribigeta seni kia Ndizi TV ya sentunda ende Amaegerio konyora ensemo elia ya devotion anene ensemo iyini yengenjo sana sigeta seni kia Ndizi TV na sumurubiri bwansuwe sabato nensemo elia kwenekia buna yanyale kobagi gotosegeta senchiro bwikira no gotwali ngana limwamu elikonyara kobali gotora na igo kuboko manyete mambia no gota litukulia lero igontegete ngena ne emereme ye priority nyara ko bingo squeeze geri nyara ko bagingo ikerana na kige kogera to ko enseme ya devotion asokonyora linga limwamu lia to segeta so ngabwito bwakira lituko kera to gendete ko batogotara lituko aseli ndo gotera ngororo muri sikonyara ko bugukuru sembeo kota monene melindo nyanja timanye to se ogoteroko na kukuri kwarenge topic yenene konyara ko bugukwanire mambia bono igoro emelindo na kukware lingana linene omonene melindo nere imonene ye toererie yakogera bana banyasaye bono igabangimba bwate melinda subuguma bwabo right nakyo I saw it good lika bana banyasaye bagukwa nebirengererie binge tonyara ko batuko ye rigererie buna lingana linene simambe ekero nyasara ororo melinda gatoerera binde mbire mwana nyasara nyakwe bolinga ngiyako gara ngo etere melindo buneye it is because nyasaye wanjirebebo na kero ya beire bod you cannot to wait nyasaye ndira gwanje na kitwa somere ibungo birim na twa soma gocha byara otainga ki yes nyasaye ndira gwanjire melinde nde yabo eligo tokongi okwegena na nyasaye tagoto emelindo etanetio kubwa waito buna bakristo bimono sana timanyete go semelindo yago emambia bono nere yeye eyukonyara koba umaite melindo ke gocho mulisia teli go kwariga ninchire ndeyonsi na bego wikaya kongusa uchia kona kabisa ya kubwatera ni uchia kona gwakura ebe emelindo ya maroire ngatotika ko batokoteba na mangana mange ayagendrete maybe ya sobo ko yes okonyore nyumba munta muchandete manya tamanye tinganero kumurugere ndaga muntu manya komokora tata ke gukora ukora limolio lakini omoirite ti okomoiriti kwarosirie ndagereyo koma tanga pesa yane okoremere pesa yane okoremere tomanye tinga na yobo kumabwa uborara asa maoka yoro sana mulise Dominic Bosire for quite some time you've been away almost a month what happened the first esabateri entangani diri nairanete boristu I don't think nkagenda mwana riringo bekwarenga maoka nyasaye yes nkaira na riri ngaka absent tika kambiana ngo chaka yari ya victory all right kachikolisi bwa bagani ngakorera ni kambiyego kuruwabo ngasoe kambi ya Kisii Central abantu ba Kisii Central mbia mure n'abantu abaya bari biamono bagatulenda buye bukengema na bwate mu Ruberio Health na ambassadors and I think nyasaga koro uwanja pati mzuri na nda se kiombengere kiana kada bakatutarera ali bagakwania abantu ba Kisii Central biamono aso uwanja kiombekeri gocha kosemia baibori igoro ya mariogo yogutindia korwabo ria esani Nyamira County sani ngare koruwe town magombo gochi amara magombo ime ari no tukari guikumu pako Nyamira West na Nyamira Conference yes no ranga guchiari kebuko ende sani jikanise jichi ari sato na bondo chenga na botua bete kambiororo yes kono na asire ira biamara sana abana ine ibetake ngasoesi minkanyora right so that katoma ka message to akarocha kabisa right go bantu banyasa na ba misiri sana happy sabbath obokoreri
Sante sana mpimono asingencho ya omero bilimia umulisi wa kanitsuka bakora koneke ngakero kende inchiri ya nyale kwa bagi gwikerana alisiko nonya wetani getaseni Ndizi TV kwa nyale kwa gwikera. Hopefully you presented getaseni Ndizi TV kabisa abantu besani tiwasing onto nabanda tingamba tagete togenda alia besani tutakuja mupange tutakuja nabatogoje abantu besani bantaba I think nabatege pindi ya Bible study. The fundamental beliefs isano chiumu Kristo. Actually I came to run and ndeke rongonya kwegeli this fundamental nege pindi kia health ngacha kuria raisinga omanyete abana banyasaye mbamanyeti all these fundamental beliefs chitu. Tuto isego chimanya isano chio kana naku nitena ari gukura matukana maka isano chio kara kini use kuligererie buku kanyore buku nero twigenete nento twigenete the Trinity yes tokegena baptist nyasao mwana tokagena nyasaye tata mukoma chero omoikomo chenu abanta abuno twaligerete lakini when you try to go deeper kuligererie bintebi airandinga none chirese nitokwegera chionzi manye bintebi nobirwete nande ise gutuka ngantu bwate bwanjani yes actually tuise gutwana tutware chichio kaisana umukristo abwatete kabisa ndogwetana none kanisa yawana sana ethimwene nego yarenge get involved Jesus is coming get involved all right bona yewe sona ni ndi timanyeti gose ntwarara abange asugweta ntwaranga chibatiso nchenyara kwa batyo abantu bakeru asobonge Kisii Central abantu mbabatise twaro bainina gokwende sani abantu mberuete gara 40 na babatise tuishireni na lakini gokomende district engimana bacheta bantanga 40 na barabu igo abantu mberueta bya na bana mbare beruete na barabu tokote yabalisia sichikanisa chiria yes bali bataigete kubatiswa babeke asomoroberio I came to run una mono ekero abana mbale banyasaye ese ekero kubaikange babwato buoba yes aita terereti tata getigo ikase abantu mutu abamorore buna ngabwerure lakini wona kero kumuikanga kwa motebi kwa manyanga kimokora yes konyora abantu mbale bagocha matembale banga Judas bande buna watagete bacha sikonyoma maega yes babatiswa banyore kanisa mbatagitio chiko ba publishinga abantu nabwaba I came to run nga mbiyako tenena muntu na mbali batatageti ase omoroberio bwa Adventist Y'Elesson gosotole Y'Elesson omwanchu murigere tutaingia hapo kidogo ndo cha mange na babwate na to kwanera gaigano warase Y'Elesson abere kuro omaiga korwa se gitabu kia babeso tubwe bano tole airi ntnyara ko batokori ekiomegerero kia ambassadors ne kiombe anene getengire sana asobokorere bwichi kanisa chite especially I want to be very specific as chikanisa cha Gusii abande twara chiro cha risiko Nairobi na Sunday nabakoranga ebiombe kiombe kia ambassadors yako very active lakini kira to ikire Gusii iga mwana ikire miaka 15 urukiro tayari umusai umataka rule graduation iri korwa se pathfinder osoira asobosai bono according iga nkoranga ne kiombe gete kire chini ya maji asoro gongorutirwa Gusii gekogera umwana kari 15 years 16 bade iyo na into to kubaraka na ambassador so junior youth kura se miaka ya 15 mpaka miaka ya 21 yes 21 igawo manyete to koira basai kando okonyaraga gusinga basai to enda kando kwanyara umwana 15 years no wale umwana 16 years ekero kwegeria no kwegeri ngenyoma na kyogochora umwanji ase senior youth mangana nara yago changa kyogochora kyokurigereria chora umwanji ogo yes na kiyo chake amatenga yago na kugenda kwanyaranga Amaegerio good na mayare kurinde abantu agwikera n'abantu baburukaine umwana yorengerete na kiago chigokora chisemi chiae miaka 15 16 omaendro muntu high school bona ino koretaga nga gokurigererigire nyarukire igana kwanyara nande incherende buna baraibe kanisa tonyar ko batogoteania obosera bwa bana ba I learned something abana balia bare siripari yes aba tokoroka junior ose ambassadors yes ambassadors n'abantu bari chi university ni chi college gose ni chi high school
mono bali chi high school yes na colleges chi university ona college na chicho lakini kwa ikero mwana gachire college utakakuria chibando chinkaranga taraika kuria yes utakagwe associate na senior youths right omochanda no roito bwate ino churches actually mono Gusii abana banande because mwa barageire babeire omubiro monene omonto oranga aria nchigukani gungantige ko sabwe namba ngo gari timbwenereti bono I came to realizing abana aba batakeire abasaye mbara aba bakongire yes bari ayenonye kwanyomire you can just go ekyombekeria young couples yes muke soime bange Quran kurwa semuri I came to realizing abana baria kind of to guidance yes but I'm happy asiji kambi chonsi una nabete you are but at least go back there was classification to abagetebia una bono nje ase kambi entangane was handling ambassadors yes e kambi ya kabera was handling keombekia senior youths all right senior youths abanga macha kuria raisinga na barabo mbabwate dynamic of course inanyorete ambassadors bagoso nkamanya kubabori wana you know it takes umuntu tabashaye kara tuwa separate umete ngacha kanyoranga bangaire gwanja where they are ona abatukanya ko baji bando jinkarange na abatukabarende kwanza kibando kiria maturu chindere maturuki banyagoria ekora njiko baruma bieboro sana mwancho muri witaseniki Ndizi TV yeye tokora brainstorming yake na intuto gosegeta abarai baita shikanisa by the way ekeneki ombekere velericate ngomorisi atebire na intuto gatokore classification biya to maidonye senior youth tigababe senior youth 22 gochigoro plus 35 omaite gadora plus gochiaria baka na 39 yes gaune miaka ya senior youth abubono ama fundisha abona aroro bono igotigo tuare transition is very smooth mulisia nganati gagonga gota transition is very smooth umuntu karure ase kiombeke kia pathfinder omanya asago so next tariobo sai origoro adara so gutuma so mukoreri umwana gakwagura akumucheruki kwaji komo all right ase ekoteye engimo mwanchu murigereria bwegetaseniki Ndizi TV ekerenga gitekenene nigo kiaberege korwa ase gitabu kia baibeso tugachaka munaye igitabu kia baibeso eyemo ekefunge getangani tuatarire amunaye asa Amaegerio Y'Elesson na Paul ngagenda tukoba gutora gwetera somo ikomo chenu onyonya tukoba gukumuraka gitabu kia baibeso gakurikira baibeso tugateba umorisia abaebeso bengakiria Paulo na bwa abaebeso bengakiye ase togenda tukoba tugukwanira abaebeso yemo ibere isato inye isano Echine chi chapter twanyara ko batokoligalia munaye pono igotokale ko batogosuka ndoche tuhikire 6 yes yemo baka kianda yemo mpaka kianda no tokale ko batokoligalia wiki ye torengikere okugania okonene nyuma turachaka Amaegerio Y'Elesson muri sinale gusabanga tonyara ko batogosaba elinde tunyara ko batogochaka Y'Elesson tusabe tata nyasaye bia muna singi nchuru mwegenwa waturendere nande watuikirio bwarubuiga ase ekwote tata nyasaye watuikiria sereseni ekare gukora ekarange guchigukore kwota tata nyasaye twasabira umuikogo macheno ike otoigeri kurwari asitwatigerete chumeria togenderere guchimotwe eritororo gwanja kwao nobonene bwao tata nyasaye tomanyire ngano tokorera yonse aserere Yesu Kristo yurumutoria amen yabano sana ekarengeri kia uliboriria go mwancho murigire gwetera se namba ya SMS yerega gwa se TV yago na bwe gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi digital no yerega gwa somori se kanyetao na bwe gwetera se Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News lindo nyara ko batoko sanga twensi asobwamo Y'Elesson nyata ko bekoera tuarenge ase ekambi igeiga mate kanyara ko bekoreta maberera manene yarenga ne command egate umusacha no gwate responsibility yago asogokora asobogima bwenga anyway ase wikiri neye family life right mugaka take responsibility yao kwa bo mutu bwenga nande oanjo mukungu no mukungu abe submissive atigita abo mutu tange akuire responsibility yae aigwere
aigwira after igwereire akara beire submissive. Yes. Ose igo igwereire. Erende. Ere nsemo no musacha ainoko egento gitangani no komwanja. Nande gento kia kabere abo mutubwenga. Umukungu na era abo atebibere. Abe gento kia gitangani. Ai gwero musacha. Bueno, umete challenge nero mulisi ale ngororo so ase lesson ye. Abange tole kubulinga no kuigwera is a command by the way kubatkana na egatabu kia by veso na no murobiri Nyasaye nga umusacha anyara koba gakobo mutubwenga. That was the initial plan. Yes. Nelinga yalenga sobotongi yani ekerenga keliki alenge kenene neliringa mwanya bantu anyara koba gakomenya obugima bwakale nakale. But there were a lot of logistics igabya yatoko bigocha. Wikera bono mwanya bantu tokonyara koba tugokwa aseki asama kweli. Bono ninyari kane nero na kiki arenge kerenge kenene kia Nyasaye. Asi Yesu Kristo nga omusacha anyare koba omutuki bwenga ninyari kane nga naiga bintu mbiro byakire bya turubaniri kero kende nyari kane nga mwanya bantu nga litwali gele gitabu ya Genesis nga mwanya bantu iki na amenye kale na kale kurende ebibi bigacha bintu binde bigacha mwanya bantu agatereria ninyari kane nga nainde ya nyari kanire mwanya bantu otereiriga iga omusacha taba omutubwenga ebi byarorekanire. Yes. Mukungwa wika katwarira abana bakinire wikaransero mwaka. And that is where problems you go chaka. Mukungwa maetenero kwagacha ite family gusagora endo gieke yetagore na tu asomariri. Yes. Na ande tu asoma ngo mukungu kaigwere to musacha. Number 2 umukungu igabwenete koba gagusiro musacha. In other words, gago take responsibility yokobo mutwe. Omutu no bwate gasi yae. Maete abasubati nko babare rational. Wano tiganda ko ira psychology. Abasacha nko batore critical so korengara liwetu. In other words nko ira tore chingaki. Maete kale na karori gento kia batato te banga koratiga. Na manyete the reason. So ekerule the head of the family. Right. Omukungwa is go take that responsibility. Emechande menge go so ako. Yana muri gelichi family chi nyinge chifana basalikire. Mochando mutangani endo uri gelio monge. Aida akeba a responsibility ya no mukungu akaire yo musacha. Umusacha korora igo agakambaru. Agatigira ma. Agakira. Kago mugaka go chiko discipline mwana mugaka koraki tiga mangana ya government to gukwana ngaiga mwana tariko ngatariko ukeboko mugaka gago chiko koimuka igora kaiga mukungu mutajiransi dero bakungu no bako gamba ji family and that is why most challenges chiro akasabana. Number 2 yatoka keresing enjo mutariko gamba mono mukungu oya kuira abana injira yae no yenjira yae bona abana bamanyire there is division bakomanya boy gonke yakoba familia sambaretika omwana oteka advantage okora kelike mwanjirite ora nere ose murengo kya gocho ini keke litokoroka e familia se gesongo ya rekoroka ngaki ndobwate ji family chire erietandire togotumike gesongo ji family chitali ko erieta togoroka ngaki ritandire nkoriya ji family chibunekanete ji family togoroka nga broken family enchirendo mulisia tutaraso Lesson wikiye Nyasaye na watu muroberio na akaena na umuroberio bene ikirenga ose egochaki wanga omukungu no musacha complete inenga ine family ma ine family abana actually they are repressing amukubana batatu ko omukungu no musacha ne complete that is a complete family abana they are repressing Nundora toke nyomba ngaite ngoje toro no togo cha ine ro togo cha lero lakini a family no musacha no mukungu right kero mondamanye era ini ya akominyoka igenjirende nga omusacha
karasenka responsibility amachukumu aye narororo machukumu aye naro no mukungu amachukumu aye narororo machukumu aye naro abana kibachire buna obasesenia yes na baramba bwatensemo yabo all right mbye baro sana mambia bono na kiki tugucha tu abaligirenga ine buna yo musacha omukungu no mwana ambo twensokorosia enka maete umuroberi noro okorungu bosera bwenga Brighton Makori ndoche egesti ngirega ge studio nishuwa ngwa ndorire maiga ye camera jengo egesti oyo omulisia aranyara ko bagotoira igoro bosera bwenga maybe this Friday kora jari baga omulisia we talk about Brighton ndoche umuroberi bwo bosera bwenga nabo tokanetia maigere buna ayirinde chinga chitu cyanyara ko bakigotena ekirenge kerene Paulo akariko baga gukotosegeta igoro yokobeka oboroso obuya ase chinga chito enga nero ekanisa enge. That is this inere kanisa. Family kia tanena kanire gekogera anyway a church is made up of families. Ne chinga chigo cha chiarosia ekanisa. Igo chinge chinyara ko bachikurichwa igarinka nchinyora libaga lyo wikirana ase kanisa ase obosomba no bokoreri eminute nga igo bokoreri bwitombora nyara ko bosika moto pono ngagete buno musache ewiki yetete nkwanya to ko bogwesemia omungina to gatebenga onyara ko banaye go kuigwera omusacha asomo nene musacha na batenga bono ngale go chage simba nyaro gonjo no nyano yo kunywa maru musibika aki mobeka eborere nare no yo go no ega kogera nero mutu muira yo mutu taba kungumbare babizirira abasacha babo bya bakabande baunjukira. By the way ntokwane maiga umuntu abatanga chimbo chiago mukungu na chikogera na onyo musacha ogo bwebeke ncherebe yete na chichiraga no musacha abe ekiarabe nabangano oria okonyo kabisa omugoko tirimbokia ocho kutumira liga na ali para mate kwenda kwa muimuke kwa mwaleta ngo musaje ningwanje kwa mwangu yete ko muyinyira ko mwanja na royu ngayeba ko ngumuna bakoro muri se chinga kibunechi banyana ko bagoteneni chinga. Of course I was actually nare konya kobori abana te yani rente toro china ande na university ande banyako ntebinga ka kinje nyore nje gabuna ko ngaka no roe jena ajire seitu na kiga kogera bono iga tubwate single parents abang single mothers abang basacha bande botete ko nyome sababu aita nyome takanyoro mukungu okomuchaba akatanga tingoira na Babylon nani ba kirete higo Misiri tingoira na kwenalia komoiwera Kristo asebiosi kwenalia omolisi lita kwenalia igo ligo kina liaba buna embwa kyagerekera bwena leti enaro ya itonga okay nyasaye ngo twanjirale enaro yago komanyete nga esabato mambia na bero boke ominyoke korware matege sonso oikirane asomoroberio obwansu besabato ne naro yago enchirende kiabere naro is a lifestyle nakekora Paulo akale twa ekirengeke na kwenalia bono tutegete lifestyle ye yoko muigwera Kristo asebions yani enchirende kiabere naro turi kwenyori gumurisia iginteke hani ikirime yago inborn ekira gwake nalire kira lituko gota nchekira lituko lye sabato migongo kori keneke kira lituko lye chuma igongo buka naenda ase jwa kaliane na kori binebi igere naro ime yago bono Paulo nere ngotosegeta karenga enchiriri na into tokoimuka ngakire sabato ime yago nabo igwete nga ahangana ikirana igataseni Ndizi TV ewiki ngima kuru Monday mpaka Friday ni naro yanenge ngobuka mambe nagenda sijwa kaliane ine enare ene nyari kana era tojebeka subogima bwito ase chinchera ibere enchera yemo yoko moigwera Kristo tali yoko moigwera Kristo lioka tu ase bionsi nero e topic ye wiki omwanchu muligererie karibu sana ekerengeri kiao kirabo kingencho enene amangana mutu mulisia kanagania tusome kurwa sigetabu kelie kia Abaegerio isano nemo ekifungo kiae ya kianda na inwe abanene bakorera and the masters na inwe abanene bakorera ayo motige ko bairokia mumanyenga ere uyore omonene obo nero uyo ino ore igoro na asare wanchereria tikoyo kweranira
ande ikifungo kiekenene mang'ana motu gitabu kia babese sanemo kifungo gia kiande Biblia gotabanga na inwe abanene bakorere ayiayo motige kubairokia mumanyenga ere oyoro monene obo nero oyo ino ore igoro na asare wanchereria tikoyo mang'anare abera totoga yes. Bianga and the masters treat your slaves in the same way na inwe abanene bakorere agiayo abasumba baino nare ko bangonjora nare abasumba baino nada wazi enjererio tagitokorerwe na yakorerwe yonde ngaki uyo minobo abanare ko ke summarize ke bunge gibo ayebuna gwata gitokorerwe ayebuna nyumba ari utakitoe wisku na yeska musombo igo ihama gukwara uchiso murisinga mumanyenga ere oyoro monene obo nere oyo ino ore igoro. Thank you. Na part B of it manyaiga mwensi amobwato monene oyo yaye no monene ase nyumba lakini yo monene oyo monarari arigoro narorigoro nere tokuruka tata mwensi onde tayo ebe no musombobo ebe no yo mwensi moreki ekamo nyasaye noyo oyo nande mwenzi more inse ya obosera bwa nyasaye ono asirese ita sezingi chiteka cha nyokire tete kota iyo mwe murigereria iga chinse moto bwate twarigerere tigoro ya baibuli wiki eria mugaka no mungu nanse mukibago kora ase family tukaruna ogose tukaramune kanisa nerere ngaki tokobweka nigune kanisa ono ase chume ye tokare gocha nsemo ikarekoreta part P of the family family ye bona ya siniguna abana nebwata abana obosemi mboro bwa abana ase kebunge getangani goike gia gatatu kia baebese 6 koru nkonyora toro obosemi bwa abana oro number 2 konyora tore chinsemo actually resenite bagire ni ibere enseme tangani unit across generations obo ase bigori byonsi na part ye bwate obosemia ase abaiboli no borega bwase kebungo ke kobwatinga 6:4 that is 6:4 no bosemi bokoruwa wichi ase abaiboli nkibagwenda korera abana babo bono babanyorire lakini bari batabwati bono abana bari bagukwa ni babwate bono batwarira abana aita go adapt gose omwana obwate koiboire egento kende ensemo yakabere unit across hierarchies ndobwata abasomba nyomba na barabunko ego barobosemia enseme iyo na asaba semia na obosemia nande asabaria babwata abasomba I see igochi eresoni ebwate chinsemo inye bono na munaga nintebyo murigereria nga as chinseme chinye tigato soe bono kurigereria nga mbosemiki abana bakoegwa nyasaye nigakare koreta iga ntobwate igakare gwa address ase chinseme chinye omenya koreta nga ase tware goteba ngonya ndri tware gotanga ntobwate subordinate staff na barabunga kiubwenete ko bahando no ane school Aduma tano ligirerio murisia ndobwate staff members nabangoro kubarenga subordinate staff nabaraburu staff ndikatete across the board nataka SN staff uyo no mundo o ndobwate staff staff ege gusi nabakora emirimo abakora emirimo bari bamanyire ndobwata subordinate staff bari bagosire emirimo yeyo ebebya nyumba ndobwata abantu bunabo abo tobwate Punto naro begete nyombo go kwagusera naro kulemera mugondo naro kurigereria nibo yago chombe yago naro karega asia so mubegete abana butokoroka abakori gento kieke emeremo abakori bari to subordinate staff aibono nyomba ase family family bono tokorigereria family nebwata abana bari bago enjiro ko baturite nande tobwata bono subordinate staff. Alright, emambia ya bono Mauricia karikoerera kabisa subordinate staff na staff abanyene na gekorera Biblia na ronga litwacha ko mochaka no mwanjo murigire mbije tunyara ko batokuigwa na kuro mochaka naro goteba ngakero kende tera ikera asoro kwa sesenigwe amonu mwana osabana ayebono kero kende no Israel Star Risco ose ogenda tukobukubati umurubiri oyo
twarigereria ensemeri entang'ani goteba ng'obosemi gochia sabana wateba ime yago ng'abono Y'Elesson nientabwati omwana nkirangonye no nensemo yago nero nobwate naye responsibility yago. In fact you need to smile emiroberi Nyasaye igere miaka kera gochikera se oyo moito igobona ki ensemeri entang'ani morisiara goteba naki obosemia gochia sabana. Gochia sabana. Yes. Abana nsemo kibakwira tusome kebungeki 6:1-3. Abana nsemo nchire babwate bakoyegwa bagwenete gokora gochia saba ibori babo. Nkeke. Inwe abana moigwera abaibori baino asomonene. Ekiagera obonabwo oboronge sikaiso na nyoko ogochiko kona kugochika kweri tang'ani kore neira. So the first thing tokonyora abana moigwete tang'ani yes no kuigwera obedience egesongo kyare kotanga obedience okuigwera abana the first thing omaiterese ni omwanju murigereria ayo study jinse na no tinga chiko bachinke to ko achi point yayo endo chikonya gwesomera manganande intege tang'ani igwera obedience. Number 2 some gentokera buto asomanga after ba igwereire bono omorisia tutahende ensemi ya kabere egotanga inwe abana moigwere abaibori baino ase omonene very important. Amen. Tari kuigwera busaigo. Yes. Moigori agotebio ndakorogo wende ekangereri rogo erire na gyo ko moigwere sengenjaro moigori. You know ebinto mbiro tagwere kuigwera moigori. Yes. For example yore mama go stata babugate elioma na gose tabigete gochia saba amate na injemba igwere bigongo tene na boronge batebinga chandiro to chandire mo kyange nyimbera mwa na mama ganga kimore bobe more aro tinko be igwera yebra sana gukwana to tinko be igwera namba 2 ntebinga ngo kwanda oboroki abu tinko mo igwera ekogari kyo ngeli kwanda no monene asegento kieke asomonene muigwera obedience in the Lord. Amina sana. Nyasaye naruete ogochika kwa abana ngakimo wenete kuigwera abaibori baino. Na kuba koeresa go chance obedience ni bwate okuyu asomonene mbinto kibiroro asomonene. Yatanga sika iso na nyoko. Ogochiko kona kugochika kweritangani ya respect. Yes. Respect them. Yes, na bago kuramba go cha maybe na we mata baibana mbale bachandire. Na baibori. Omoibori ogochaka achande to mwana. Mwana yayiborete? Omwana yayiborete. To ende Exodus. Ngakia gote. Gochiko ogu na okore. Exodus 20. Turigererio Exodus. Ngakia gote. Tabu yoko nganya. Exodus. Turigererie eketabu gia Exodus 20. Aria siri chiko kukore gwa karenga ntaito mwanjo murigererio kurigererie ekere to soma this morning Exodus 20 abana skaiso na nyoko ngaikore oko namba 12 12 kore soma ngakiota hona your father yes sika iso na nyoko na liora amenya matuka mange asenseye omone Nyasaye o akoire. Thank you. Moibori na bago korama. Na yoko morana. Moibori na aba kunywa marugora aransi. Moibori na abe kiare, na aba nekerema, na aba ne barimo. Musike bunare. Aye mwana that is ebinto bibere. Egetangani obedience in the Lord. Yes. Oko igwera omoibori asengo asomonene. Abaibori mbale bakoragereria abana nandako bwango kunyakoragereria abana babo of course ngwanda toragwe egente nkeroro yes lakini as a parent kabo muibori ogokora gento kieke okoigwo oko guide abana bago bia mubakoete gento tukoro obedience asinya sa na ebarae korengana mna Nyasaye goteba biemono sana keregere kiao kirabukinga nchomono where necessary guide them mono muburi agotebi ngaye bano mna gwachora genda nawe muburi matengora gokurerare mwana uritari muya mutige kagotebiri naye kabo obedient because ye kero kingeli kirengo muburi can guide that character nyororire character irembe oko guide lakini tagotebi nga ango mwana unyarebe singinja gweta mate
That is a different. Kine tofauti. Kine tofauti. Egento kia kabere. Respecting your parent. Ngobuate a promise nyasaruete as Exodus. Ama tukago gako bagento kieke. Amange. Igonye go kuanga gusika Bible bago. What they guide you. Na arorire. Omwana onyora chibese. Manya tigamba tebe. Ebe no teningete ebe no mutakore. All of us we are the same in the Lord. Na ande ni tuka no bwate chibese. At the head ngo kuore. Mwana naro gutwara chibese umanya ko chayo muiburi. Wanga koaga ngina maskani. Oro ranga kiria komandi because ya bwate chibese. Baka ondoike akiri gosori nene pio mwana ora koreririo muiburi ya gukwana ne tukambo bakwana. Aikanya gutama. Yebona sana imambia bona ogochika kwa respect is all about that is the first science mentangani ya ereseni yetu umulisia tutras kama tongo skatoro chimotu wese kuligireria kuno gochika kwa gatano anyway asama chiko yege tabu yuko nganya gochika kwa gatano gukwanira ngasika iso na nyoko ya matuko agaranya reko ba comment kama nteketenda kwira ni maiga chise cha chirike gima oise kuligireria ase wiki litwa ligeretie egatabu kia aba ebeso isano 22 Mosomande? Soma Inwe abakungu moigwere abasacha baino buna moko igwera omonene. Mbwa mateke kefunge kebwate amo na ekefunge ke inwe abana moigwere abaiboli baina somonene. Elietaria chaka inwe. Yes. Aba. Abakungu. Inwe abana. Yes. Anke bwate hierarchy. Who is the head of the family? Umusacha. Aigweru no mukungu. Omwana kwa koranga to igwereti tato mwabo nena na bako ngako mutreat enjera okora gento kie ogotreat igo gokonyora omwana ogotreat senjere ngao. Yes. Gose omwana ogotreat ngine enjere ngao manyo mochando no regati yo muiba baiboria. Temoro sa. So there is that relationship ya bororo obwa mate bolinga ki aira abana baboneta gusika abaibori. Omo kungu aske omogako anda manya ko basubmissive bimono sana gotenga munyara ko muko baigwera abasacha baino buna muko igwera omonene lingana limwe mugana liryo muri liryo lingana ki omonene oyore igoro nyasao ito Yesu Kristo emambia yabono obosemi bwa kabere umanyete obosemi oporo akubobwatuka yakubwatuka kera ase ensemo bosemi bwa kabere borase abaibori bore asa abaibori soma ase egetabu kia kane chapter verse 4 that is 6:4 Biblia gotebaiga na inwe abaise timochegia abana baino babaise kobeigwa korende mubarere ase amasikani na ase okworokereria kwa monene no bosemi ensemo ya kabiri omwancho omurigere ni maete nonye tubwatie lesson ko endore kanisa ensemo ya kabiri ni ya baibori na barabwo babwate ensemo yogokora gendo kieke yogo uko sika abana babo bona omulisi ndekete baisa kobeigwa yes ndekete ko boli tuli boli Biblia is very specific as much as to kwalere gora Bible ingeko gero oroche umusacha ire libagalia bene geko era gotebanga na inwe abaise timoche gia abana baino abaiboli na bekonyalikana mama na roro na tata na roro bona ingeko era Biblia very specific uchi asabaisa a father is a disciplinarian in the family. Abatata. Yes. They are actually after two anyoreta torigoro. The second father to buate in the world no yo tokoro katata. Yes. Ore nyumba. Nero ire kirugo. Actually nero kuma tuare go tuara hierarchy korua sinya sae nero rekobo na ande nyasa obo ukabere in this world. Yes. Egekogera nere disciplinarian in the family. That does not mean na inwe abatata abaise muske igaba kungu batigiresko talinge batigiresko na inwe abatata abaibuli fast omuibuli aba bakoba one fresh na kigali tu asoma
mbali koba gento kerekieka mbali koba mubere ebere ngoyo bono mukungu no musacha koba achira monki bakoros mubere oyo. That means yabani go bare egentekemo, you cannot separate them. Mukungu no musacha igona buba gukwanira ngaki mwenzi mobe gento kieke mobe egentekemo na musike gento kieke abana timo bachegia yes abaibuli mbale bago chegia abana na harorere wea omoibuli yago komandi omumuroye ngai yakunyoma wanchiro omonto makomota inche bona yarokeri ya korwa segeta mano monarete kwana korwari ozebogara korwari madrindo mwata bangari onya ni no uri kwa nyoma tara morata liyo kekera na chire mbere ima that is ogochegia ekinya sabe kirense amo abana bambari abayibuli mbari bagochegia abana babo asoko bari na nande me last week these are some of the things to arikoigera no family life as chikampe kwanyoranga abayibuli bakoboringa bono tata bangire kotoa asenkwaga ngakinkwaga mwibuli na bayire ancestral land era kakabageru kamanya bakora kintu kieke akigime patena boko beya abana in such a way no anendemero totageti koroki abana bago nga this is where you are supposed to be building na no kwagacha no weneta kubika kusinigisa igo okochekia no kuri chinjere chinyinge number 2 naro gosona na baka marriage yo monyene atagete omwana oye amuigwere bakasa atagwana ndiko koraki koigwero. That is one way yogochekia omwana na kia kogera togosoma korwa se ebitabu ebibinde ngaki ase okosemia abana abaibuli let's have what we call respect ochiasaba gento kende nataka tosome entonkera nataka tosome yare kotebanga tosome ekero tuasomere fo iyo ekero kosoma fa Colossians 3:21 ngakia koteba tabu kia bakorosai 3:21 ngakia koteba tabu kia bakorosai all right tire ngomalicia isato kere isato 21 Biblia koteba iga na inwe abaise timochegia abana baino babaise gokwa emioyo. Thank you. Omwana gokore gento na arorire wea no omwana gotaka gokore gento muiborio muito moyo ngaki kora ntokororere abange batemire nkibono bande baratemire omwana okora gento kieke okwamo. In other words, a father you are supposed to be a motivator. Gusii abuno muiboli tiganso mama nganara father and mother in the home you are you are to represent God's disposition. You are to require obedience not with storm of words but in a kind loving manner. Na kikere nare kobori omoibori omongna na kore kobekero mwana chianga atara motokanya kwanza maambiti mayozine mechi yonse bosenga inyeroche kibako gaende sukuru maambi na kiogokora are you going to do the right thing egero mwana takora gento kieke tabigwa koko kuana na gento kieke na maskani gento kende fathers provoke not your children to wrath togera abana bago batware gento kieke obororo kabe kind, be kind. Mugaka na kia ko erokuruku mugaka bwenga. Kabe kind. Omwana mu approach. Muna bano tuise kurigereria ase omuibuli mbali bali babwata responsibility chyo gofa. Actually kitu ate banga bale one body. Na kia ko erabakuruku inwe abaibuli. Yani abatata. Aba iso timo beya bana baino. Mbali balia bali single mothers. You are a father. Igo bweneta ko discipline omwana oyo nakia tabanga timo beya abana baino goche nakia kogera okonyora Psalms 31 remweri mamu mwabekera gochaka komukwanira tari komochaka omoisia yo nkorra monina tugokwana
gose sanenge marieta ali amakongo igago chaka omwana one omwana bwechira chiana chita yani akora mwa marieta ari sweet oreto omwana yange birengererio omanya komotebia saroche igento kerebo Biamono sana imambia bono manyete ase ensemo elia ya abayahudi ebitaumbiro byakalikiruga byale koena na abaise gose omosacho moibori omosacha libagari nene byokora omochina koena na obosemia na gekogera kerokende bakoroka nase yandi libagari ya mutunga mbabwata libaga enwe yo morisia onye aye mwaono ore na abana bawo garia ne familia ono mokungu ogo omwana ise goteani chitabia abe chitabigete omonto omone omotangane korarigerirwa tingake tosino mokungu batanga omosaje rokoro morisia Dominic Bazira koranga obogandi bwakorere pon ensemo entangane tobento ko batokorana baiboli abagaka na bakungu asenga ngomorisi wateba nigo tugwenderete ko moro Kenya sa ngara to moro Kenya sa uchi sabana baito ayande onzi nigakobwate amasikani obwanchani okoigwera bono na kurua so mwana tali korako ngusana kumuigwero moibolio ekatogera injira kwa mu approach yes. No moiboli na hero it matters all right tago jiro mwana ne iboko wetwa kangoza akikwara muira ngoraka biamono sana egento kende bono tukosoa 5 to actually kebungo kelikianane ni goro yabasomba kinga kichia Paulo ndo obwata basomba anataka kubwaterania mangana getarabu egere to yanyore asenjererengia asichinga kichia Paulo abasombo maete no muntu orengenze sana bale barenge ayore slave maete slave no muntu otabwate sei ai karansi irepi agwetenze aita permanent ria no musombo bo muntu uyu forever bakoko lakini tosome 1 Timothy obosomba asamariko nabuna yabeire kurwa kare 1 Timothy ngekitabu ya Timotheo tangani ayemo nigi akabere 1 Timothy chapter 6 verse 1 and 2 6:1-2 1 Timothy bonsi abale inseyo bosibwa bobosomba babale abanene babo nga mbawenderete ogosika wonsi elinde lieta lya Nyasaye tiriramwa wose okworokereria waito na bale n'abanene abageni tibachaya tibabachaya ekiagera n'abamwabo bale korende babakorere buyakobwa ekiagera abo bakoreirwe emereme emiyanigo bale abageni n'abanchwa mworokererie amang'ana aya na okurera. Thank you. Eye no bosemia Paulo akurukuru ase bali babwata abasomba nyomba. Nkiba bweneta ko bakorera. Tutaraika mutete ekaro gosoma abaebeso isano. Yes. Yani 6:5 to 8. Yabwata mang'ana ororo. Biblia gote bainwe abasomba moigwere abanene baino ase enseye buna moko igwera Kristo. Enchereri babweneta ko igwera Kristo. Yes. N'abasomba na baru bagote enchereri abana bare ko igwera. Abayuri babo na babweneta ko igwera Kristo. Yes. Aso monene. Abono barobu pasomba bate bikuba igwere abasomba babe njera bare ko igwera Kristo. Encherendo morisia inge Biblia gote baiga omahete Biblia njere ko butura marika yani nenchera gete nabo kurigirenga koro mosomba encherenda ncherana no mosombore. Accept your position. Ancherana niliba ko bwate. Ikona ge Biblia taka inu abasomba muigwere abanene baino asense. Aria sori kire unabona Ndizi TV. Yes. Kubwatai. Okay, nararo. Okay, mana chakabugiri simena misi asuri mekuja seginyoka. Okogwo minyoka. Yes. Ekekogera no gento kie. We are slaves. Yes. To the boss. Na kigako getoko tayunga litanga ni toigwere asa kutoragocha. Yes. Ase ogento kie. Enjereri kware kuigwera Nyasaye. Gento kende. Ensemende atanga ase obwoba no kuiguswa na ase oboitongo bwengoro. In other words, karo mukumo kubwa kwa kerezi ntoro kara nga report ya otinaraga tinarora por ninga na tori kora nyagari gwanga ka kibaka nkore butuko bakabuki agera nkore gento kiek ngikerani okuiguso na kukoria okokora lakini at the end you deliver to your boss na maskani aliomo oboitongo all right ensemende atabigo morisia
amasyo tali asobosomba bokwegenia asa maiso amwanya bantu kurende buna abasomba ba Kristo mogokora gwanja kwa Nyasaye asingoro chine. Thank you. Igente getangani ase ekebungu kia gatano ekiare gotsemia basomba ngaki obey your serfs, your masters with the respect and the sincerity as to Christ. Moigwera basomba ba moigwera banene baino no gosikoko nene no boitongo no sincerity no bwegeno yani no obokene okukwana nekene ogokora ebinto no boene turi gokora nandi kwarabo chikobokora kobochi wachiko tuchinsiaga watu omuntu oyomo kwaererie chirani yako atati. That is not sincerity. Kora na ngintu kieke no way again to kende 6 yamanya gotega don't work only when being watched, work as if you were serving Jesus. Tago kore meremo ngaririo mukubu ogo ga TV akorigereti ana rio kore meremo bia kore meremo no nyendri atakora tikintu kieke atakoroji gento kende. That is 7 verse 7. Serve willingly as if you were serving God rather than men. Koro tari ko betereriko. Terata koroji o kirete. Tori gokora. Ko komorari ori wa kore meremo bune bunda. Kore meremo otari gokora gento kieke. Otari gosugumwa. Taso mengo egetabu kia Bagalatia 3:32. Tabu kia Bagalatia. Nambia bono. Ogosemia gochia ase Galatia. Galatians. Yes, Galatians. Yona kienda uchia iberania Galatia. Akiye goteba. Igo abasomba gogo kore meremo gakonya kurigie kebunge ekyo. Kore meremo utari gokora gento kieke. Utari kobete ebinto birabu ebinto byarengange bino musombo wene takora. Ekebungo kia 8. Kiamanya goteba bono gochia sabasomba gakonya goso. So make kebungo kia 8 kia Bagalatia year 6:8. Kiaro tanga know that you will receive a reward not from men but from the Lord. Ase meremerio gokora no bwegenu bwago engeria apart from umushahara ria gokora engeria yago nero nyasago cha gokoa bwiko omonyene igoko gokora merima TV manyanga engeria yago apart from umushahara ria gokora okumotivate gokora merimo manyanga nengeria nero nando guchikonyora. Alright. Bagalatia ngomorisi. Bagalatia soma isateke ngo 28. Bona abo semi mboro. Biblia gotebaiga aiga tali omoyahudi gose omogiriki tali omosomba gose omosibore tali omosacha gose omokungu ekiagera ino mwensi nigo more oyo moime ya Kristo Yesu. Thank you. Alright. At the end unity in the family to gokwanera omosomba omwana omugaka omungina mwensi ni omorege ndeka twensi ni gotora ba Kristo. That is what you should know no musomba. Twensi ni gotore aba Kristo. Sante sana. Tuzake turagenda somotimo ko mwenga kiga. Koirana ngocha turigererie. Toroche abasomba baba nene bense. Bono obosemye guchia si abakubwa. Boss yago bono Timotevi arigererie. Timotevi ngaki abona tako bakorere mirimo. Molisi dombotega atikuruwa igara asata yo mudosi wane igwa. Ingoruga igandangere umaga kamera ndebuga. Mirimo. Etayeri ya wati gitege kanyakonyerigia ngasere onye mukine gotieria okorange bya byanyere kobetika toge na somotimo ko mwengo mwancho murigere na otorega iga imega taseni kia Ndizi TV obwansu bwesaba tukurigire Y'Elesson echumeye Amaegerio amaya oboseme gukia saba ibori oboseme gukia saba somba abo gukia ase abane kerengeri kia wetera ase enamba ya SMS ya ase TV yago abo wetera ase mitandao yetu Facebook Ndizi TV News Digital abo wetera YouTube Ndizi TV News ngura na tole ase geka getari getambe. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii.
Company yuko bikuburendi ya One-on-One Security Services Limited. Iyo yabeire asobukoreri wetanige kakimya kitano nitatua. Nige kuruwe bukoreri webirengo bigoro mono. Wuchia sechi company na boigo nabanto asorogo nkoru Afrika ya mocha. Jobis chabo imeyumu chu Nairobi. Nigochire M House, Woodlands Road, off Dennis Pretty Road. Nomuchu Kisii, nigochire Gisemba Plaza, first floor. Egati yobukoreri bakorwa ngamuna static guarding services. Kubika bare CCTV na boigo monitoring. Mbabuate real-time GPS tracking. Nkore ndabare abantabanene. Ngokora bare security consultancy. Nkorwa bare cyber security services. Nagokora security audit and surveys. Mbabuate boigo a unit ya K9. Nkubeka bare solar systems. Na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management. Ngokora bare private and forensic investigation, biometric and visitor management systems. Nkwegeli bare amangana security, alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing. Iliokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi gakichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bwebirengo bigoro. One-on-One Security Services Limited oborendi chinga kichonsi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Erango yeksemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komente kana keraritko. Na kyoge kogera ase kirenga kyogo sirierange yo torase chimbero kyogo koretera The Milimani Academy. Eyene skuru yekerero era somo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eye1.5 Korwase junction ya Krista Marian. The Milimani Academy eywe koige kwa asaga ya yogo somera netware abari mu banyorira Amaegerio Y'Ekerengo keigoro chigari chobo sombi na boigo nerwe chaya mubaso na lunch. Ebisieri byaito nigo bigoire asonde bwensi oraganye gotarira na korata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie. School fees yaito nigere yensekegima rikia omwana obono asebiras bikobwatya. Eklasi gia playgroup PP1, PP2, grade 1, grade 2 na boigo ekia grade 3. Asamanke ake simi ase namba 0714038433 gose 0715362175. The Milimani Academy, shaping the future. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Alright, twarure ase omotimoko omwenge kigima twarure ase chiduka inyorange gitaseni Ndizi TV to semia all round. Meroberi yonsi matangazo okoraria nebinde binge no bigotoka maiga rokende ngwirigiriure eskuru orairo mwana ogo kurigire duka oranyare kobo kwenekia una naye obonchori bwao bwanyare kobo goikira abantu bonsi gitaseni Ndizi TV no kira asingincho yago aye omanye no mwancho murigereria gati ya boigo
emeroberio emiyabuneye obwansi bwe sabato bogosemi nabo bwanyara koba bogosira kwanyara koba gukina kemoika maeta bantu mulisia bagocho baratwera libera lie chikambisa okoranga chinga kiche chikambi nalio omoiko gotira anda ugukina kabisa wiki yengi mai toro barakiri kitambi kichiari nanda kwara bande kanisa bantu mbali gocha nande buyaiga baganya nande batangasa ngaya ntoko bate crusade asigeta nanda kwanya ndo bebokiro mata bantu mbaro we are so seasonal timanyeti inki yakogera tole so seasonal tobate high season yo yake moika ande twatwara low season yake moika anyway nengana tutaje tuje kwanerenga kiende emambia yabono obosemia gochia sabasumba obosemia gochia sa bible na obosemia gochia se abana eye nakyo ekerenge kenene nakitoko tabanga ekanisa kia twalira basombo mulisia maete na intuna basomba bo manene to na intu Amaegerio to naronga roche agakunira nga basomba ba Kristo abasomba ba Kristo mubuganga na intu bono abantu kibara basomba ba Kristo nga barabuna bu Kristo abanyene na intu barabo bare ise yo moneno bo oyore Kristo ono gokorera se ereseni yaito yes antakatoligereri bono obaseme gochia se abanene erito mago jaganda kuntuko kunense mongana inturende intuna basomba ba Kristo intunga kitogwana takoba abuno to gokorera bono toligereri ngonga kiegote kitabu kiaba Efeso 6:9 akiaringe kerene kabisa se lesson Amaegerio 6:9 ebibilia gotebaiga na inwe abanene bakorere ayiayo motige kubairokia mo abanene ayonye kubwata umusumba yes mokorere ayiayo mo bairokia yes tako mokorie gaschimba ara minyoke no eneso le kobeke sukari ero ngo kwerende echae ubwatokera nege pira gyose veke chumbi kogera kwa mugosa yes kwa ngeta machayo yani the way you talk ebe nganere gento kieke ebe friendly to this person yakora ka gotabo muri so chinsenga mumanyenga ere oyoro monene obo nere oyoino ore igoro na asare wanchereria tikoyo ngana nera wenne sana wanchereria otari wanchereria yes abakorie gasi mbali ba wanchererwa na abande bakora gento kieke omaete timanye tiga company tinkumanya lakini arisiko ase tukwerende ko tuarora abakorie gasi omukubwancherereti yes akobategerera mono goetani bakori bande bonsiga egas nambara wanchereria asoko bakorera amaya oiva gokorera abande amaya aya misi igokwimukarere mambia rero oende mpaka ari sauti mugirango mate nyamaiya no mugano kare aye bosire iga tauni iga aye sabu mate iga mugabana na bate number 2 nando manya ko make sure yes tote bono igo aye afatari ya gotumira abumbi yere nako lakini bono tari goko no tote no yes gusago tebinga uyoga igo bosongo yes o make sure ketire baka no eranchi yae omwa na tumbiye gwatumeke example unekyo lakini ntobwata bakorie gasi nyomba mokorie gasi nare ero bikire akoe wana no mushara oyo biya number 2 akoe wana na saka amazingira komenya ale biya number 2 okane no enene cha efo era biya lakini gogo ikero yonde agokore mirimo emenge lakini endagera tariko yegubiya engeri yae tariko yegubiya number 2 tairi privileges uno yondaire njire ngaini igaba korie babaria mubwata bakorie mirimo bakore na barabu babe treated equally tochiko bakora abandi barorekane nga bare superior kubwa abandi enjera kware go treat yo Yesu abaisa treat nero yoyo agosu abaisa egento kende yes masters must treat their slaves with the dignity yes abasomba baino batenenere na maskani bayo gusiko kwabo yes tako mukora mune metiri eterie trashing aibeire kirikoro kweke Gusii oko mukora mune ubi oje ngono muntu ogokora yani mora moire
na maskani yaye nere mwanya bantu mutreat with dignity no yani umuntu nabwate njero bweneta ko muira maskani yaye mwa maskani yaye kintu kende as there is no difference between them and their slaves before God enjera nyasagu go treat na aye nero bweneta go treat yo mukori ori gasi gako gara nyasaye njiriria go treat nero bweneta naye go treat yo mukori gasi biamono sana abanene baria kiro kende bagwata basomba ncheraki goseto kubaira chinga chito ase bagokora emirimo yabo na intwe tomanye na kie lesson yare gukorera so yore kurigereria ari ara misimo muino yes mate nye kwandigereria bya inche naba bintu birebire ngabira lesson na matuka iyo na yabwatera nigo lakini origereria so yore gosoma yare goteba nga intu bono twensi igotora abasomba bango ba Yesu ba Kristo na ba Kristo na intu ago to treat bo enjireli Kristo tatageta to treat na intu bono tigatwenda bono to treat bali bago to koremere mo omuntu okora na arori omuntu asago koremere mo kago chiko hakiri to keria to bete mugondo chiko butora ga kia ka ansara kamoiga chara ya muria ano ale kolema no ale kolema okanyonera ori nyora ngori yari egwini chinyoni riere pi chiko beka mu tata kwa monacha goko mwaranji kwa mubarira ranji yeye neya aye nabo kware gocha kuganio koreru na kikiria gote nganjo yo mino uno korte ngento kiek na buyanje tayo omonyene okona kugento kiek love yone pango chikaki karaba ko bori Yesu ngo chikaki Yesu korokonene anjo yo mino uno korte ngento kiek buyanje tayo omonyene. This is what we are getting here. Nkole rengo tebega. Yes. The only way masters and slaves, bosses and subordinates can become together and worship in the church is if both act courteously in their relationships, treating each other as Jesus their master treats them. Enjera Yesu ago to treat. Nyali olito okora boigo. Na nubu amate nyumba na abana mbobe. Pia mona. Bimana sana. Ona kitelino na ba nanyoro we producer akari gukwa na ari ngabanga maetenga. Tari guchuri bana mambi. Abana mahambia bangi na baitu tigabana tubatebi. Tago tokonyero mwana akoenda no ne school. Akoende school ta kuigubono. Gakogera kwa moko ni vinzi bikengera likunyuma. Mwana muire ngora the way ne mweri toroche ga tako kechia bana. Bimona sana narege gokorokwa sahendri ayora korobogita market no are present yagote babuna intwe anene ababwatani ba ekiadventista nigotwanya reko batogotiga emeremo yitu yokora abana baitu erinde na baro bachiko bakirorio o Kristo neken twatigire kora abana Morisia yewe sibe mayete your first elder ase kanisa yes no takire kanisa mapema you don't want to care aikuwe sibiga wata mapema iga na kibono na chire na sadaka tuli gotiga tuli kumanyanga na kiumo kungwa kwe ali ganinere kwiki kanisa tuli kunyara kwa buko kumanyanki mpacha bono ndiro na chita sigite na inchigo nkaboga ngambambu atia ngakali ngatebuga mistenena kwani anga toletera anga bando ono ingotanga asemoleten kachikuligiria mane tibaiyo omate we are human beings yes these are even mistake yigo kwanwa yiye abandi tuayekorire njena ayekorire sometimes wasoka yes utaite korosi siko nyumba tarakora ki tara mayanga kivire bisambe tere kinio chietare chietesco bueno that is why togo tabanga into we need to take responsibility sure nande na abana tiga tomanyanga abana nkobarera tore in the light way elito bwene korera abana ntueba amachukumu aito tuaenda tuajiko maete iskari we can be good but in the family are we good but that is the smallest church nyasa aruete tiga magachari toko endari that is the church ego chaka nyomba matekero timaitia yego simwanya kogosana no monginogo kuragosana tore igari rito chingwana we gachira chiara abachana yes so that means impu moyo more family imoyere jina rio eko baoro kinga kio kokonga we family inokore yes at the same time
Moika no mwana uchikoboli no ne kemoni nkomanyake. Kemoni yakwetege. Kiamanya ng'arero mbori kurieka. Omwana boge kabwana wenda bebunda rende kona bateba ng'aiga ndwangiti. We need to know ngakitogo treat our issues as a family. To avoid kogechi abana baito, to avoid komeki abana baito, baba victims of circumstance ngatiyo musacha no mukungu. Hemona sana. Na umenya kundi. Happy Sabbath from Nyamataro. We give thanks to God. Asante sana. Na umenya kundi no bwate ye na otwarenge. Na rochomo nyaruko na bwate kewikia sana kiogotera. Pia mono asemerememia Manga Geoffrey emioye mboli korwanyatie koniko ndani. Freddy Momanyi na kiendugu. Happy Sabbath. Kujisema chaka jiado. Sandra Makori watching live kurukangware. Happy Sabbath. Nikasio Momanyi. Morning Jose Nikasio Momanyi from Kijauri. Igoma niko ndani Yomorobel tunazidi kubarikiwa sante. Denison Onyambu Onyanja awatanga following closely. Anene Amaegerio Y'Elesson ye no korosia obwamate obuya ochia ase mwanyabantu nabo igo gochia ase Kristo. Amen. Na kiki yakorera ensemo yo mwari. Yes. Obwamate bwaito enchire toborosetie na baba tokorera emirimo. To inyore ngano bwamate obwe enchire Yesu Kristo na bwo naende tutakeire gochia si Yesu Kristo namba Kristo. Pemana sana. Abigail Nyaosi kurwa chitago hema nyari bari masaba. Happy Sabbath nonde ime umorobelio nazidi kubarikiwa. Aba nene ga kiti gatosike abasomba baito ime ase Kristo. Nene ngana tuanyere ko batoko yobolite mambye bono tuanyere ko batoko sema ni tensi asubwamo tuate bakoro monene manyanga no bwata basomba bago bakorera bia. Aboko nyoro musomba kero kendo bwate nka ya risiko. Yes. Ayekwa musibo mutinyo mugima oyo kabere. Owate betenga nimbwata mukungu. Nimbwate no nyabana. Abana. Ayebono off teyo no mubegetari kabisa umutinyo mugima. Rest is good. You come with another energy. Yes. Yemono sana. Photo maneva ni Nyamwario, Nyanumba, wote wanawakilisha. Nyandrema Starlight Media, Fan Salams Club, Nyamira County niko ndani. Na msoro engia. Aina Amaegerio Y'Elesson amayakigima. Kreso ngwenye Happy Sabbath Josephat. Pamoja na Omolisia nigongorwa chisama cha Kijauri Nyansiongo. Ngendreko bagingo senegwa emambia yabon. Watching live kuru Migori wishing all those who worship today Happy Sabbath pia. Ninakusalimia. Asante sana. Thomas Aboke, Kurudagoreti South, let me wish to all family members in Sengerabo Machoge, Chache Happy Sabbath Day like Jacqueline Machoka, Kisii School. Gladwell Nyamecheo Primary, Kenyanya, Flavia, Kerubo Happy Kids Junior Academy, Waitaka tuko pamoja, agotabanga esabato enkia emambia yabono. Omolisia Dominic, ekerenga ekenene nokorosio bwamate. Bwaito ekira bwanyariri ko baboko bubuya ase chinga chito naliyo konyora nonye ubugambi ase kanisa usuburai okubaraisi one mukungu na gotebi ngaria mukumusacha goko ende kanisa to ende gokoraiga sengenjo muigwanaine kwa igwere goko ende kanisa turi koenda no uro maito muntu nare bakogechuna mukanyumba uchani bake kanisa akuruchani abande kanisa kwanyora ngana nere orumoliso ira matangazo omanya ko yatuguta igo muigwete na indi mwokora bono ororo buri kwa kurunyoma atari mwagali square gotogonya iye bono igo a family is actually a family ye nero mosingi we kanisa enjeri litoko ende kanisa bono kutuenda be no mokori gasi ebe ningi kanisa bono tugo ba treated equally asobosi wa Nyasaye igo nyombo nyetuwa bwatu bwa matobia ni kanisa bono tuguchigo twaru bwa matobia ngano no musombo bono no gosiboka gokore mereme kanisa gako yakora egakogera no mweto gosibori kuru nyomba gegotoka no muchandete kuru nyomba nane na bwatu bwa bagite gocha sore agoike kanisa no nyaka bwate talent ta ko yoroki egakogera enjiro kumoroki kuru nyomba gara tenga gokora ndaike nyomba na ndangende gonkorera iga bono tigamkire. So the best you give that room. Kero kwa room omosombo na nere kanisa agocha kore meremo asinjiriria. No mwana nere kero musibulete kuru nyomba. Na ande mumubigete in the light position. Nere ka agoche kanisa igakoba active. Enchirendo Molisia kurunga aye tigantumie umube kanone. Inche amonenga ya ne familia no mukungu na bana.
imbwato musombalinga kero kendo yonkonye mirimo ingoruororo igo ncheno monene wo musomboyo na achira se kanisa na kibono nga igongo bo musomba gose gongo bo monene one kanisa mwenzi muraba somba wa Kristo mwenzi muraba somba na kiyako rari tukurio mwari ari ngaki twenzi toraba somba wa Kristo kanisa tebu ati ngoyo no musomba yo nimo yes all of you are equal na haya no musomba ta wiki kanisa kwanya kwa musomo mo komoneno bono nyasaye nyoko kora nyasaye kubwate talent just go there oremeremo na nditaku ika otwara maisusunga ka korango kora igango ndari kombori yes aje koremeremo ya nyasaye una kwa korere gento kieke kwa rairwe piemono sane singinche chinga ki nebiro lesson eyetiga enyara kwa kuira libagalia bena subugimo boito buna chia mate korunga galia moibori abana bwa matobuya abmusomba omonenoye tuensia sobwamo twatebunga nigo tole abasomba ase emeremo ya Kristo nemeremo ya Kristo nganyara ko bagotwenekeria igago kora emeremo wanjereria konde gotaiyo onye Kristo yoro moneno ito oito gokorere emeremo ogochiko bagagotoa engeria ito wanjereria konde gotaiyo inkintu gekogera to wanjereria omorisia kerokere ne challenge yekolenga food for thought kinyara ko bake gosegeta ande onsia soro nyara ko kwenekia nga ansemende onso iroborai aino monene talasima nga otwaro muri kwa aliko magatanga nchibo ntwere tutabwati bali kwa igereso ni rero kora yale gukwana na chita chiri choka chiri chibwata bali matone naro kweruchana na kuchaya tenga ono elesoni ntabwati muri irenda abana mbaroro yonya tubwati bana yes no bwate responsibility isiko gwengo nyoro no le na bana nje ngakiko batreat nanda abana actually twata ba is extension ye family no mwaka no muku no musacha no muku ye ne extension ya bali bagotoka se nyomba bali nyasase se niri batoko nyembara atoko umusaire nda seleso ni wiki yo musaina watari bagari baseme toigwete nero yo mwana yes uso nera ngosemi warenga skaiso na nyoko asingu asamanene sante sana timetinga nayo yo mwali mulisia antete gotebio mwancho murigeri chisemo ninya twarigereria yes nseme ntangani no gosemia abana basika baibuli babo nsemo ya kabere igoro ya baibuli na barabwo babi abana yes nsemo ya kane ni igoro ya basomba yes ngakibobonete gokora emirimo yabo na ngakibobonete gusikaba kuwa babo nsemo ya moelio ni igoro ya basomba yani abanene ngakibobonete gusika abakaria bawo ko bakorera emirimo ko twarigere chinseme echo na intubune kanisa na kitubonete ko babasomba gotia semo ase Kristo ko chinseme echi nabo chiare igo aso mwanje omurigeria omoelipi maiga ya tingenda na yes amaiga yo murisia onjonga all right Sedekaya arangereti guga kaimukia mariogo igakurwa town yes muromo abakaigo bega kaminyoka okay anta ingamba kwani abaligereria begeta Kisii and Ndizi TV mbatebinga noare lakini neria rojirende mchande na kikeri twata bange melindo yes melindo nero tali mu bugange melinde gubakuna no ntubazo ngokunere na yani ntungotokunere owanga karatore iga melindo turi gotokunere ande nyasaye singinjo toreme ya Yesu Kristo otokonya Morisia pole metenga muromi nonko banko bwenare isango koraro wanja kwa piemono sana se oli baigwete bobe asemebere yabo emambia ya bono omorisia nyona musainare gali okorokwa Ken mumanyi mwana chite se university alia kolenda taigwete biya koranga ne climate change gene kra kyonga ndonyo uskaiga umbogelie simewana mambio ntebia kimokwanda studio na njemonginyore ase amasabo amen linde na nche nyala ko ngotwara afingia kuyarigania ase nchigo chaka amasoma na bali bonse banyale ko bagukuno ne melindo na makongu onsi ase oboiko bwense etuko basabera maya kumoranje mutwaro gosemeria ime ya Kristo na rugwe ko gosemeria boito monya bantu na botogoje tokore mie tokoe amangana maya tali yo mutanga ni nyarebe na beteiga aita ko mokonya gosemeria okonene na asomo salaba ime ya Yesu Kristo twakogana iria maya ase bali marika ujumbe cheino mwaru birengere bino na maboria ya site gabakonye
barimo kugenda ase kanisa tobaganiria maya bari bagutigara muna inche ime ensemo ya gatatu sentunde ya gatatu yechikoya cheito bari mwasaba matera ino sasa chiga kina chichi konya beka tora senchire boikiranu omorisi ko kwenda Victory no gochirero na bamisi no ambara busana yes maiga bandiere konya beka tasenikia Ndizi TV tukoganiria maya oire amaiga yegeta senikia Ndizi TV ne producer ito abigari nyanja magonda benga amesi nayo kali gutoma maigago ayoka gochia ase kanisa Victory na bantu bande kolende nje kwangebire amaiga ye producer ito abigari nyanja makoranje onja ikirani aria asante sana wikirago no tukire ase ensemo ya kabere ya Amaegerio Y'Elesson echuma eyetwa kuganiria mayo morisi koranje tusikira muno gosaba turi egena na nyasaye no ni michando bwate no burwaire nyasaye na kuweni tusabe tate nyasaye bia muna singi nchubia bwao bia muna singi tate nyasaye wateneninde na intugo satwa chagite resen nande twakurire bana bago bono nande kwenda barasi nyumba yabo tusabiro baruseri bitango no enuria konyorote birenga yaya michando yabeire minga subuguma bwane tinko genda ase nyumba yo monene tate nyasaye mo chinguru no wancherwa abo kagenda ase nyumba ya agusasi baminto mbare babwata amarwaire n'umusawo yoyo saba asaberwe n'abaminto n'umurisi yo bwato murwaire twasabire tate nyasaye asire tari yago nyara ko bagukuba wenya bire cyangwa mubwete n'amarwaire aya nero gutoretera twasabire nk'umubwasire tari ya Yesu wetani on tate nyasaye twagura samagorago tokoreta emechando yaitu eye tate nyasaye ubuguma bokoreta ase chifamily chaitu twasomire nga anene tate nyasaye onye family nchibwatio bwa matobu borobia titogotenena twasabire emechando eye tagero bwa matobu buneke elie tonyare ko batogo ko elie tari yago bosokwa twasabire nga nande abaminto baria babwate tate nyasaye chisabari nande bagutara twabere nga nae no bumu rayo bumya watangire mibasukano gwetani on tate nyasaye abaminto mbare barasi ebisibo nabaraho batagete tate nyasaye ritari yago twamenyire nga nonyara ko bawo ene bwabo bande basoeta singinjo tari nga barenga abamocho ne singinjo bande babekereto mbare basoeta singinjo ya mama chabo tate nyasaye bayo korieri galigia kwa bene bono twanjire nigetasenieke wikamara gobe meroberi yonsi ebense ya manyingago oyetangere ase mebasokane nde yonsi nemichi machine ne mitambo yonsi ebege kurawa no borai bwago tomanyire nga no ba mona into asiri tukorima asiri da Yesu Kristo yoro mutoria amen sante sana biabono molisia soko nyali bagalia bene yamono kosanga amo na intwe na inde twakoniria maya wiki gego chaka bikanande sabato endo mwanjo moligereria twakogenda somotimoko omwenge kabisa nchengora nande asentunde ya gatatu SMS emitandao ga gutoma ogotera kwao nare gali otoma Zabron Singers ogotera kungobe kukore naro toma ogotera kwa yup taligeti kwa nere ye tutangalia gati anda mange emambie bono unyare koba go siniwe lieterene kwa Josephat Amisi twalenga muno mulisia Dominic Bosire pia muno